Айдиллер маннайгы урогу, сүйріктер, бірастар, поэттар. Бастығы чоран, лынкыныс тыгын, маннайгы учутал ихирах мечарин. Айдүлер дорханы сурукка урарга, агыру керете аюлан тиһэргэ. Аң маннай учутал үөреп бүттүгенин, бастығы суругу хайхабыттылларын. Айдүллер учутал диктилях кепсэнин, саҥаны арыйар урогун, диях чоран лымкына сырыытын, учутал сайыхар хараган. Бүгүн эми учутал аскола аанын арыйар, үөрэхкен аартыгар ыҥарар, бастакы чораны ыллатар.